Bini kogno naragay 11 Moharani ADC Center ni MDC borong mana Utpal Debborma. Nana charate kakra chora ADC village ni lukurong ni jengjalo kasana bagai direct ground na samung tangai tongma nukjakha. Pradhan Montri Awas Yojana ni samungo Chaya engmani kongno sajakmani ulo Thangwi bo a jagao Thangwi a kongno belai khana lachima bai hamia engai tonglai te engai tonglai nukhungrok bai ba kok salaika te kubikhe tongmani bo kok sungka eba kok sajaka inspection engai thangmani ulo bo block ni thani tongnai borok bai malai kok salaka te aboni bagai kaham ke kok salaka ajora bo khaklaya kubui consumer rok no jesake phano rejangnai ya te jota complaint no kaham ke verify khlai nangmani samung tangnai hnai bureau report Nokbar TV Actually kubui no kakra sora alai dekhe te no sora wo apno kari bate ko ni visi rok bongja but apaka kite angja PMAY 2 not to ye kebamo na jeng jalangi tongka beneficiaries selection not to tabuk tamong khanai di chini kakra sora wo simino as many as 44 beneficiaries rok khoroksa ni job card be mani tongo omte heke beno ulta pulta angja bo jaga tamung khabang saimia but definitely je khlaine rok sititui siatui whatever it may be problem ang khai chaw jaga abuno no tui no kija chung rectify khine family o jaga but belai khana difficult because ani bumungui te khorsa borona hari tongkha bini bumungui te khorsa borona hari tongkha abna bahige solve kane angsia usagano sing video be koglam salai jak video to sau norok je man yarok the genuine man yarok din list ready sing nai tamuk khlaiman egoding litini ang tumung Chaya saike 29 jona chini kakrasara bisini tei nonosara bisini 10 jona genuine borok tamuri joni saimi ase piaba physically borok nokmania ko tinisin jora tei PMAY 2.0 obo borne list kare borne bumuk sokpaya so singabno note down khlaika resolution na har jakha abo mandeo submit khlaijakna naidi definitely o jaga kunu problem tongo irregularities tongo scam puno giman abo tang saimia but definitely not thing na ni kogya Monday wo atau Tuesday wo ang video be koglam salainai abna sembah ke fix haiman tiaba khorsa borok ni to khorsa na bum mungite khorsa ni job ka tongna ni kogya